Hello guys, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe aswk din ni pore vlog rok khaiya baluk sukha, hinkhe tini haino kisa khaina hinkhe oro kheto o phaijak. Yango hinkhe yango chwrai rok football thwngwi tongo. Hinkhe norokno tinini vlog o chwrai rokno, borok football thwngma rokno phunuk sinai. Ta penalty tugui tongo. Gulya, gulya. Next tungna nai tongo. Wah, keeper, keeper. Oh, gulya, gulya. Tin bar tungma nukha ang le. Kaisa phano habya kho. Edo, edo, edo. Oh, save khaijakha. Goal post o naidi boroni bwswk bahai jak wngjak. Saka o hinkhe rwjakya. Tabuk, tabuk hinkhe keeper bai keeper. Tabuk khe keeper bai keeper. Goal! Tabuk hinkhe tei kaisa keeper tongnai kha. Omo damaya hinkhe sen kha, dakha hinkhe drop. Paikha borok, save khaijakha. 10,000 mankha. Pam rwi tongo tabuk khe. Pam komi kha pho, lig lig football borokni. Ridik, phatijwk, Ridik. Ridik, tebo Ridik, phan Ridik, ta phungni mairok chajak ya da. A few moments later. Tabuk khe sarik wngkha, omo khe sarikni khela. Yango tungna nai tongo. Oho! Goal, goal. Goal. Masa phunuk la kisa. Wah! Ing. Wah! Ing. Dari phu dari suja. Mistake, mistake. Tok de, tok de. Are, are. Gulya, gulya. Tabuk chini sikla bura tungna nai tongo. O pa Ronaldo pho bo. Pa nai ta Ronaldo ni hade ha phabya. Goal, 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 goal. Pala nangwi nai goal hapka. Hano ai tau goal hapka. Chiri Kuphrai Debbarma ni shot. Taka pistol Tripura tura. Yusef. Kuchu, kuchu. Hano hai tabuk chini khela tuklai tabuk. Norok kisa tabuk, tabuk sara su oro nai de. Ni oro no. Are chini Ronaldo khe tabuk kok bang aswk. Ronaldo 2 number bai. Tabuk chini goal hapka, bota pharijai tongo nai de, hai hai. Ang bo borok bai join rikha, ang bo ma thwngkha. Tukha matro se goal dai rikha kaisa. Omo khe chini goal. Dakha hinkhe chwng paikha. Dakha hinkhe chwng paikha. Ai, drop. Drop. Dur. Drop wngwi thangkha, ang thaisa dai rimani mangna. Drop. Tabuk khe first ni simi tuklainai tei waisa. Hinkhe so guys, hinkhe chwng tei waisa chini football khela puila khe mane kwtal khe chengmani, ang norokno chagwi phunukliya. Hinkhe tinini video aswkno wngsithung. Hinkhe norok video chajakha hinkhe like khlai rwdi. Hinkhe channel no subscribe khlaiya kho hinkhe subscribe khlai rwdi. Hinkhe tinini bagwi video aswkno, Tiprasa ayuk lokthung.